If we ask you the same question, are you the one? You should be able to just show and not explain. Are you the one? Ndikulandirani sopano pa Samavita YouTube channel. Producer Jaga sopano pamene Dr. Lazarus Makafe Chakwera adapangisa msonkhano uja wa Chinyamata kapena kuti sona boma lija la Blantyre. Mwambo umenewu udaliko pa 27 February mchaka cha 2025. Pa siku limeneli kunasonkhana Achinyamata osiyanasiyana kuti amve mfundo ndi kukambirana ndi President ameneyi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ndipo mmodzi wa Achinyamata amene anali kumkumano umenewu anali Dr. Patience Namadingo. Patatha chaka chichitikireni sona ameneyo, mmodzi wa Achinyamata amene anakatenga nawo mbali wapanga post pa tsamba lake la mchezo la Facebook. Wachinyamatayo walemba kuti atangomva zoti Arthur Peter Mutharika awina zisankho zokhala president wa dziko lino la Malawi, mpamene adadziwa kuti apa akuchoka mukapolo umene adali, kapena kuti sapitirizanso kukhala mukapolo. Kapolo umene udali othawathawa chifukwa chakuopsezedwa, ndipo kumapeto kwake adalemba kuti zonsezi zinaza chifukwa chakuti ankafusafusa mu ulamuliro umenewo. Kuti munthu ameneyi ndi ndani? Dr. Patience Namadingo ndi amene anapanga post imeneyi. Tisayiwale, Dr. Patience Namadingo ndi mmodzi wa Achinyamata amene anapezeka nawo kusona amene anachitika pa 27 February mchaka chija cha 2025. Ndipo tikayang'ana komanso kubwerera mbuyo wa Achinyamata ameneyi, Dr. Patience Namadingo anali mmodzi mwa anthu amene ankakonda kulankhulapo pa nkhani ya ulamuliro wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Koma kodi kuyankhula kwake kudali kulakwika? Wachinyamatayo anafunsapo funso lina pa mbalambanda kuja kumwambo umene tafotokoza kale omwe unachitika m'boma la Blantyre pa 27 February mchaka changopitachi. Komatu funso limene adafunsa silidaonese kuti lidali lokhumudwitsa kwa president, kapena kuti lobowa, kapena kuti loachititsa manyazi ayi. Ndipo adayankha komanso kukondwera ndi funso limeneli, ndipo nkhope yawo idali yachimwemwe kwambiri. Ndiye funso nkumati kodi ena mwa mafunso angakhale amenewa amene akadachititsa kuti iyeyo amulowetse mu ukapolo? Ngati zili choncho tingati andale ndi deceptive, kapena kuti ooneka osangalala pamaso koma kumbali akukusungira kampeni kumphatsa. Ndipo ngati izi ndi zina mwa nkhani zimene zinachititsa Patience Namadingo kukhala mu ukapolo umenewo, mpamene tingazindikire kuti andale si achibale athu. Tiyani video ino ndikutengereni mbuyo pa 27 February mchaka cha 2025 muone zimene zidachitika pa tsikuli pamene Dr. Patience Namadingo ankayankhula pa mwambo wa tsona umenewu. Tiyeni tikhalire limodzi mu video yonseyi ndipo mudabwa ndi funso limene adafunsa Patience Namadingo kumwambo umenewu, komanso mudabwa ndi mmene nkhope ya Dr. Lazarus Makafe Chakwera inkaonekera pa nthawiyi posonyeza kuti sanadane ndi funso limene adafunsa Patience Namadingo. Muli ndine ONB Square, tiyeni tikhalire limodzi. I will speak Chichewa, but I'm very fluent. I need to flow. So when Your Excellency, the World Bank says there are 4 elements of governance. There is accountability, there is transparency, there is participation, and I'll let the other one go because I've forgotten it. But Your Excellency, we cannot ask more than that from the government. Accountability and a government that is transparency. That's right. A lot of our youths sitting in this room, not everybody, but I know a lot of us, probably we lack a deep sense of ownership of this country. I'm speaking on behalf of a lot of people who are not in this room. Your Excellency, beyond those doors, there are millions of people who are not happy. People who are angry as I speak. And if you ask them, what's the problem? Governance. We have been given an opportunity, now I'm talking to you, my fellow youths,
today to speak to this man. You will not get this opportunity again. So we cannot be in this room and ask petty questions. You must ask what you need to ask, what you know is happening out there. If you don't, we are doomed. Your Excellency, I'm a 34-year-old Malawian man who has no other home other than this one, Malawi. Absolutely. Your Excellency, I'll tell you that I'm a man who has mixed emotions. The first emotion, I am confused. The second emotion, I am disappointed. The third emotion, I have hope. Because if we don't have hope, then we're lost. So I'm glad that we're in this room because of hope. However, Your Excellency, I would also want to touch on the issues of politics in this country. When we look at leaders, allow me to quote a line from the Quran. My two most favorite books in the world are the Quran and the Bible. And the Quran says about leaders, leaders must be able to inspire their followers. If we look at our leaders, the crop of our leaders in Parliament, I believe that the youth are probably wanting to go into Parliament because it seems like the quickest way one gets to riches. When we talk about our ministers, our members of Parliament, these are people that it is public knowledge that their pay is anything less than 3 million Malawi kwacha. But their lifestyles, the houses they buy, the fleet of cars that they buy, how do they do this? Your guess is as good as mine. Your Excellency, I will also would like to tell you that every time when I travel out of this country, be it going to America or going to the UK for my music endeavors, there are so many youths that wants visas to run away from Malawi. I cannot be proud to live in a country where every youth that I meet wants to run away. And Your Excellency, finally, allow me to quote the Bible. In the Bible, in the book of Luke, chapter 7, verse 22, there's a story of a man, John the Baptist. John was in prison and he sent his 2 disciples to have a conversation with Jesus. And in the conversation, they asked Jesus a simple question. Are you the one, or we should wait? And Jesus responded, he said, go and tell John what you've seen. The dead have been risen, the lame can walk, the blind can see. He did not say, I am the one. Your Excellency, if we ask you the same question, are you the one? You should be able to just show and not explain. And finally, Your Excellency, you've been in office for more than 4 years. And you've never invited us here to have this conversation. I will say from the deepest part of my heart, we should be a people who are courageous and not afraid to ask the right questions in a room like this one, because we would not get this opportunity again. Your Excellency, you're just 6 months away from the general election. You might not be the man who sits in that seat after 6 months. We are having a conversation with you. Inshallah, God willing, if you return to that seat after 6 months, we might benefit because we're discussing with you. But inshallah, God willing, if you don't return, then this gathering is just another show. Thank you so much. God bless you. Thank you so much. Como Wambili, over to you, Your Excellency. Thank you. Ndathokoza kwa basi chifukwa cha maganizo anu abwino. Mwina ndikhoza kungokambapo sentence imodzi pa zina zimene zikoma ndikungothokoza kwambiri chifukwa cha kukhala very honest, candid, blunt, and kufotokoza kuti we live in a society yakuti nthawi zina ngakhale ife amene tili makolo talephera kuchita discipline wana wathu kuti akhoza kuchita zinthu zofunika. Chifukwa chitsanzo wamaliza nacho uyuchi nchakuti responsibility yochita raise family si government koma timafuna kuti government ilowerere pamene paja. Nchifukwa mmavutika ni malamulo woti mwina vangoikidwa kufuna kuchita regulate vanthu, koma culture yakuti tasiya zonse even osakondanso mdziko lako lomwe. A sense of patriotism is gone. A sense of accountability is gone. Some of us refused to be pinned down by Afro-pessimism. We said, however bad it is, we will try and make a difference. Nchifage ngakhale koyambira komwe panopa
tidapeza tikuthandiza 10,000 university students. Now tikuthandiza fees over 30,000 university students. Meeting ngati yawa mukhoza kuwaona ngati format iyi nkuyamba, koma ndayenda dziko lonse lino kumakumana ngakhale ndi mavenda pamsiwo, umakumana ndi ndani, ukumana ndi magulu osiyanasiyana at their places. And so zina zimene takhala tuchita implement chifukwa cha ma idea amene timakhala nawo tikamakumana ndi anthu. This format, amati chani Chingerezi chake chija, town hall meeting. This format is a new one. Koma sikuti nkuyamba. Ine ndi achinyamata ni ketekete. Chifukwa ndikapita ngakhale ma university, nthawi zina ngakhale kungopita mwina graduation kwakuti. Ndaona zitsanzo za achinyamata amene amayimirira nkulankhula kuti ife kupyole mwa maphunziro wathu ndi zimene takachita kumudzi, lero ndili pakuti ndikulemba ntchito wakuti. Zugwira zinthuzi. Nthawi zina nchifukwa chake kuti tikungofuna ngati sikadachitike kakuti, ndiye kuti sizidachitike chilichonse. Kamtima kamene konso nkofunika kuti katithandize. Ine nthawi zina ndali ni wachinyamata wina atabwera akuti munithandize, ndayesera zonse palibe chikugwira. Ndiye ndati Pepa mwananga, tandiuzako zinthu zitatu zimene wayesera njani, nkuona kuti ausowa nchonena chomwe. Ndikuti ayi mafunso ukhoza kukhala ndi mayankho iwe, tiye tiganizire limodzi ma possibility ndi amtundu wanji, nchifukwa chake tiuchita zimenezi. Muja ndinaperekera chitsanzo cha achinyamata amene akugwira ntchito kulinga damu. Chitsanzo china achinyamata wena na ma apprenticeship kwa Dzombe kudowa akugwira ntchito zotamandika. Achinyamata wena ali ndi ma farm akuluakulu pano pa kulemba anzawo over 120. Chifukwa chakuti zimene adayamba potere, the young shall grow, akufika potere. NIF kale kudali ma ngongole osiyanasiyana zachinyamata kubweza zimavuta mtundu wonse, chifukwa anthu amangozitenga ngati anzandale tidakuvoterani ndiye mutipatse. Lero NIF has the highest percentage ya achinyamata amene akubweza, over 70%, kale simafika ni 20% yomwe mukapereka ngongole ku anthu. Ngongole izi tsopano zikukhala revolving kuthandizira sowena kuti zawo ziziyenda. Pamene sinachite bwino tiye ntipeze zifukwa zake. Nchifukwa chake ndikufuna kuti somuzilankhula bwinobwino kuti apa mtakoza apa zikhoza kuthandiza, apa mtakoza apa zikhoza kuthandiza. Nchifukwa chake tutumikirana. Nchifukwa chake mwayitanidwa kuno ndi Mubasi, kapena kungokhala ndi Unima, kapena kungokhala ndi Rwanda, sizithandize koma tichulutse maganizo wonsewa abwere pamodzi, alumikizane, ndimve zimene zikuvuta zinziti. Nchifukwa chake ndimatenga manotsi kuti zinithandize. Zikoma kwa basi. Your Excellency.